Dobrodošli na kanal Moje vrijedne ruke. Danas radim salatu od cvekli. Cvekla može i da prezimi ovako kad vam treba da je napravite ukoliko imate podrum ili neku ostavu. A može da se smjesti u tegle pa da imate uz gotovu salatu. Cveklu ogulimo, onda ćemo izrezati na šnite, malo prokuhati i smjestiti u tople tegle. Cveklu možete skuhati i ovako u kori i onda rezati i praviti salatu, oguliti je kad je kuhana, a može i ovako. Cveklu smo ogulili, sad ću je ja izrezati na šnite. Znači kako ima lijepu boju. Predivno. Ja dok sam gulila cveklu, stavila sam vodu da proključa i stavit ću sad da se kuha. Dok se cvekla kuha, ja ću očistiti nekoliko češnja bijelog luka koji ću dodati u tu salatu. Evo, cveklu sam kuhala 2-3 minuta. Sad je smještam u vruće tegle. Pomalo moram stavljati da mi ne pukne.
Sad dodajemo soli. Po 1 kašku. Sol ili šećer? Ovo je sol. I ovdje pola kaške. Dodat ćemo malo i šećera, to sve su konzervansi. I dodat ćemo bijeli luk. Po 2 češnja. I sirćeta po 3-4 kaške može. 1, 2, 3, 4. Ajde. Pošto je ova duplo manja tegla, u nju ćemo staviti 2 kaške sirćeta. To je to. Sad ćemo naše tegle zatvoriti, one su vruće, zagrijane na 100 stupnjeva. Evo da vidite kako to izgleda u tegli. Sad to vraćamo u vruću rernu koja je isključena da se to sve ohladi u rerni. Radimo danas još jedan smoothie od cvekle, borovnice i aronije. Ostalo mi je malo cvekle pa je želim iskoristiti. Ovo je aronija i ovo je borovnica. Dodati vode do ove granične crte. Dobro zavrnuti. Već je lijepa boja. I staviti uživajte. Ukoliko se niste pretplatili na moj kanal Moje vrijedne ruke, molim vas da to uradite. Vas ne košta ništa, meni puno znači. Lajkajte, dijelite i pogledajte prethodne moje videe koje sam napravila, mogu vam biti od koristi. Ja vas pozdravljam, pišite šta bi željeli još da vidite na mom kanalu. Kritikujte. Pišite i lijepo ako vam se nešto svidjelo. I to je to za danas.